Ndikulandireni programu yathu iyi ya Catholic Perspective. Lero ndi tsiku linanso komanso tabwera ndi mutu wina. Mpingo wa Katolika umalimbikitsa ndithu anthu kuti tizisamalira zachilengedwe makamaka kudzera mu uthenga wa Pope Francis amene ndithu adalemba chikalata chake chotchedwa Laudato Si, mmene muli nkhani zokhudzana ndi kusamalira chilengedwe ngati pakwathu, kuti pamene tikonda kukhala pakwathu ndithu ndi pamene tiyenera kusamalapo. Pamsasa sayipitsa ndiye nkhani yake. Ine ndi Sam K ndikulandirani kwambiri mpulogalamu imeneyi, ndipo pulogalamu ya lero ndiyodzaza ndi anthu ochuluka kwambiri makamaka akadaulo amene atithandizire kupereka nkhani imene ili practical tsopano, kuti kodi pa ground akuchita bwanji pofuna kusamalira zachilengedwe pamene mpingo udangonena, koma ena oti mwina si ampingo pese koma akugwira ntchito ndithu ndi anthu amalawi ochuluka kuti ateteze zachilengedwe zimenezi. Ine ndi Sam K, koma mwapaderadera ndili ndi alendo. Ndiye ndiyambe ndikulandira alendo. Muli bwanji bambo Edgar Kapiza Bayani? Moyo wamphamvu kwa basi sikudziwa inu kumene. Ayi mtendere. Chabwino. Zikomo. Pakati muyambe kuchisula zine ndikopola kuitsa koma ndakuona mponi ndipo ndikudziwani, koma apa mpawayiresi insachule dzina lina koma munene ndinu yani ndipo muli bwanji? Zikomo kwambiri. Ine ndi Wonderful Nkuche. Nimagwira ntchito ku Community Energy Malawi. Chabwino. Wonderful Nkuche takudziwani ndithu makamaka ine komanso omvera ndera akutsatirani bwino. Bambo Chizule mwaswera bwanji? Taswera Sam, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Zikomo. Tikutero kuti Community Energy Malawi, komano bambo Chizule chifukwatu mmene ili Catholic Perspective lero amene mudakalipo pano ndinu amene kuyimira mpingo umakambapo chiyani pa nkhani yokhudzana ndi kusamalira zachilengedwe, bambo Chizule? Mpingo umalimbikitsa kwambiri Samu kuti chilengedwe chikwena kusamalidwa. Poyamba the human environment kuti isamalidwe, ndiye kuti tikukamba za chikhalidwe cha anthu komanso creation yonse ya zolengedwa zina zonse. Ndiye mpingo wakhala ukamba zinthu zambiri zedi zolimbikitsa nkhani imeneyi ya kuti tikwenera kulemekeza chilengedwe. Komanso malingana ndi imene zikuchitikira pano, mpingo ukunena kuti chilengedwe icho chayamba kulankhula, manena kuti zinthu sizikuyenda bwino, andi zina mwa zimene zikuchitika monga mmene zachitikira kwathu kuno Simon Fred ndi njira imodzi yonena kuti chilengedwe chikulankhula kuti mwina mwatonjeza ndithu. Andi Papa Francis amene alipo padakali pano akhala kulimbikitsanso kwambiri nkhani ya kulemekeza ndi kuteteza chilengedwe. Kuyambira I think 2015 analemba kalata yawo encyclical imene ndithu analimbikitsa ndipo anatsindika kunena kuti it was in terms of global warming, chifukwa tikamakamba even za cyclone ndi zinazi, ndi kuti chilengedwe pali imbalance ya zinthu ziwasokonekera. Ndiwo anatsindika mfundo nena kuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha human activity yosayenera. Chabwino. So mwina ndikhuza kuyimira kaye pamenepo mpingo umalimbikitsa tipange ndithu protect the environment, human environment as well as the environment of creation. Chabwino, tokoze kwambiri bambo Chizule. Omvera ndi amene mukutitsatira mnjira zosiyanasiyana koma amene tili live ndithu programu imeneyi lero ako Community Energy Malawi akhala kufunsa mafunso. Taona ndithu studio kuno kwadzaza katundu kwambiri, abweretsa koma anene okha. Kodi kwabwera chiyani Wonderful Nkuche? Zikomo kwambiri. Ndithu pobwera tabwera chile titakonzeka mokwanira monga mwa dzina lathu ife a Community Energy Malawi. Chabwino. Ndiye kubwera kutabwera ndi ma gas cookers 3 kg cylinders. Kubweretsaku ndi cholinga tikufuna kuti tikamati tikuchoka pano amene akumvetsera programu iyi tikafunsa mafunso amene atayankhe bwino apambana nawo 3 kg gas cylinder.
akhala anthu ochuluka ndithu ndiye tinguwalimbikisa omvera kuti akhale atcheru chifukwa mafunso amenewa achokera pa zomwe titakambirane lero lino. Chabwino amatero ndithu kuti wamphumi ndani chonde msachite unyizi masilinda alikodi kuno tawaona koma tiyambe tawayankhula kaye komanso iwo atiyankhule mwina nkutulirako mayeso ndiye mkhale tcheru umvetsera mwina pa zimene akambe ndithu kutheka pali yankho kapena pachoke funso kuti muyankhe zomwezo ndiye tiye tikhalire limodzi ndithu. Tiyambe ndi Edgar Kapiza Bayani, Executive Director ngati sindulakwitsa Community Energy Malawi. Takulandirani mpulogalamu iyi zikomo posiya ntchito zanu zonse kuti mwina tithandizane. Tinayamba ndi kufunsa bambo Chizule kuyimira mpingo mu programu ya Catholic Perspective akuvomera akuti kusamalira zachilengedwe ndi gawo limodzi la mfundo zimene mpingo wa Katolika pa dziko lonse lapansi umatsatira. Sidakuyitaneni kuno ngati zakumpingo inuyo mukugwira ntchito kuthandiza tsopano inuyo muli pa ground kuchita zenizenizo koma mwina mkutheka muli ndi chimodzi chimene mungathonena there is a link kutengera ndi mmene mwina bambo Chizule atengera ndi mmene niyo ntchito yanu munayikira kuti ikhalepo. Bambo Bayani. Zikomo kwambiri. Abambo Chizule afotokozadi momveka bwino malingana ndi ziphunzitso za mpingo makamaka mudzera mukalata imene analemba Papa Francis Laudato Si. Kwambirimbiri ntchito yathu imene tikuyefe ngati Community Energy Malawi timalimbikitsa makamaka tikhozoti kugwiritsa ntchito mphamvu za mbwezera komanso mphamvu zimene pachizungu amati zili clean. Ndiye mu project yathu makamaka imene atibweretsa pano tigawe masilindayi tikuyitchula kuti phikani moganizira chilengedwe. Phikani moganizira chilengedwe yabwera makamaka chifukwa choyenera kuti kwathu kunoko ku Malawi anthu pafupifupi 89 mwa anthu 100 aliwonse amakhala kugwiritsa ntchito tikhozoti nkhuni kapena mitengo pophikira. Komanso mkatikati momwemo kwachuluka kwambiri anthu amene pakali pano akugwiritsa ntchito makala. Koma makala akenso ndikhozoti akupangidwa mosasamala chilengedwe, unsustainable charcoal. Ndiye tikakhala kunoko ku Lilongwe tikhozoona kuti kudzala nyama kumene timadalira madzi athu muno mu Lilongwe kwaonongeka kwambiri chifukwa choti anthu akutothola mitengo kwambiri kupanga makala amene akugwiritsidwa mu tawuni muno. Kuzombaso kumene tikugwira ntchitoyi ndipo kuti phiri la Zomba pakali panopa ndithu lachitika dazi chifukwa chokuti anthu akutothola makala kumeneko kumabweretsa kumusiku. Ndiye tikaona kwambiri zopezeka kuti ndi masites athu 4 amene ali ngati akugwiritsa ntchito kwambiri makala zomwe zikuononga mitengo yambiri. Ndiye kuononga mitengo kuli kukulumikizananso kwambiri ndi nkhani ya chilengedwe chifukwa kuti kwathu kunoko ku Malawi pa nkhani ya kusintha kwa nyengo mwina situtusa mpweya ochuluka oononga chilengedwe chifukwa choti mwina tilibe ma industries ambirimbiri koma chifukwa choononga mitengo yambiri timakhala ngati tikuchotsano malo amene mpweya oyipa uja ukatuluka mdziko muno mitengo ija ndimene makhala ngati imatichapira mpweya umene uja. Ndiye dziko lilonse mogwirizana ndi ndondomeko za kusamala chilengedwe komanso kusintha kwa nyengo limakhala amati ndi national determined contributions ngati kuti mfundo zimene dziko lolakonza kuti litsatire ndicholinga choti lichepetse njira zimene zingaononge chilengedwe. Ndiye kwathu kuno nkhani yaikulu ndiyoena kuti tikuyenera kuti tisamale makamaka mitengo yathu. Ndiye ifeyo tikunena kuti tisamangoyankhula kokha komano kwakulukulu tibweretseponso ma technology amene anthu athu akugwiritsa ntchito kuti azisamala zimenezo. Ndiye kusamala kwake nkumeneko kunena kuti tizilimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito zipangizo zimenezi. Ndiye project iyi ili ndi ma component atatu. Component yoyamba ndi imene tikupereka ma technology ewa ndi chithandizo chokera ku UNDP boma la Malawi komanso boma la Japan kunena kuti mabanja pafupi 1700 ndi ma restaurant mwina pafupi 20 athe kupeza zipangizo zophikira gasi ya komanso mwina ma institutions ngati Kumikuyu prison, Zomba Central Hospital Guardian Shelter, Maimbambande kuno ku Lilongwe komanso mwina manyumba ena angapo athe kupeza mwayi ophikira kugwiritsa ntchito biogas. Tifotokoze nkati muti biogas ndi chani. Komanso manyumba ena 1000 afikiridwa ndi mbawula zosunga zogwiritsa ntchito nkhuni mosamalira ndithu.
pomalizira tikuonanso kwambiri kuti nchifukwa chake tili pano lero kuti tiphunzitse anthu kuyesa kusintha maganizo komanso kuyesa kuchotsa mantha malingana ndi matekinoloji chifukwa alipo ena mwina amakhala ndi mantha kuti agasi ngotere ngotani, ndiye tikuyena kuti tiphunzitsane ndithu ndi kulimbikitsana kuti zinthuzi nzokoma ndithu nzogwiritsa ntchito bwino komanso zotithandiza kuti tisamala chilengedwe chathu. Ichabwino thokoza kwambiri Edgar Kabiza Bayani mkanthawi kochepa mwayankhula nthu zambiri anthu ayamba kale kuimba mafoni koma simudafunse funso zoyankhula mwina zichuluke komanso mwina kuchepa chifukwa choti mbaula zimene mufuna usiya ndi zambiri koma a Wonderful Mkhuche akambapo nkhani ya kuti muli ndi project ndi thandizo la chuma lochokera mabungwe yangapo amene atchulidwa kuphatikizapo boma la Malawi Phikani moganizira chilengedwe. Mungafotokoze bwanji za project imeneyiyo kwa Kabiza Bayani angofotokoza ini jeno za ntchito yanu? Nzoonadi tikupanga project imeneyi Phikani moganizira chilengedwe. Dzina lokhalo likulankhula zambiri kuti chimene tikulimbikitsa ndichonena kuti anthu akamaphika azichita zimenezo akuganizira chilengedwe. Nde project imene itangopanga target malo awiri ku Lilongwe ndi ku Zomba ndi kumene kuli ma beneficiaries athu. Ngati momwe ananenera Edgar amene akupindula total yonse kwana 2700 ku Lilongwe ndi ku Zomba. So panamba imene tikuphatikiza amene akupindula nawo ma gas cookers, amene akupindula nawo achitetezo mbaula, komanso sitinaphatikize pa amene ma institutions momwe tayikamo biogas. So far takwanitsa kugawa ma gas cookers amenewa achitetezo mbaula komanso tikuyikirira ma biogas iwo. Tikati tiyang'ane mbuyo kuti zimene tachita kodi tasuntha zinthu ziti ndi ziti. Pali kusintha kwakukulu kumene takuona kusiyana ndi pamene timayamba project. Ngati momwe ananenera Edgar kuti chinthu china chomwe chimafunikira pa project ndi kusintha maganizo a anthu. Poyambirira pamene timayamba timakumana ndi maganizo kapena malingaliro osiyana-siyana ikafika nkhani ngati yophikira gas. Ena makamba kuti iya gas amaphulika, gas ndi odula, gas ndi osowa. Koma kwa iwo amene apanga nawo mwayi kuti analembedwa ndikulandira ma gas cookers amenewa nkhani yawo yasinthiratu. Sakuzionanso zinthu ngati momwe ankazionera kale. Ena mwa iwo achita kusiyiratu ndi kuphikira makala komwe chifukwa azindikira ngati tili ndi azimayi ena aku area 18 ku Chilinde akumatiuza kuti kutengera pomwe ankagwiritsa ntchito makala ndi kuonanso pamwe agwiritsa ntchito gas ndalama zomwe akumapulumutsa pa mwezi zikumaposera 10,000 kwacha. Ndi ndalama yochuluka kwambiri imeneyo. Komanso kudzera mwa iwowo ngakhale iwo eni anali ndi mantha poyambirira kuti ya gasi amaphulika koma aona kuti angwiritsa bwinobwino kwa miyezi yoposera 5 koma palibe choopsa china chonse chimene achiona ngati momwe ankazimvera mbuyomo. Komanso pakadali pano anthu ogulitsa gasi ndi achuluka ali paliponse. So kwa iwo akunena kuti gasi akatha amatha kungoyenda pang'ono ndi kukamupeza kenako ndi kuyamba tikugwiritsa ntchito. Nde tatha mtunda ndithu. Mtunda wayendeka ndithu. Chabwino Bambo Chizule mwamvako zimene Edgar anena komanso a Wonderful Mkhuche anena zimenezi zitatidi kuti zikuchitikira anthu ochuluka zingathandizire bwanji mwina mpingo potengeranso ndi mfundo zimene poyamba kuti mpingo kufuna anthu asamalire chilengedwe. In return mpingo upezapo chiyani? Awali pa ground koma numbers tikambirana nawo kuti kodi ndi zokwanira koma tili kungoona kaye ntchitozo zitati zikuchitika mokwanira bwino. Kodi mpingo ungapindule nanga dziko lingapindule? Ya zikomo Sam. Mpingo utapindula kwambiri. Poyamba I think ndingopanga emphasize kuna kuti nkhani ya energy imene tikukambirana pano ndiyofunikira kwambiri ngakhale pa chitukuko cha dziko la Malawi
chitukuko cha mpingo komanso mabanja athu. Maona kuti Amalawi ngati pakati patakhala kuvutika ndi nkhani ya magetsi, ndipo yatisautsa kwambiri. Pano tikusaukanso nkhani ya mafuta, ndipo timasauka nkhani imene yakukamba nkhuche ya makala ndi zina. Energy very powerful for development. Ine sometimes I've spent tsiku lonse kufuna mafuta energy, ndekuti ntchito sinditani sindinagwire ina iliyonse ngati dzulo lonse I spent on a filling station. Ndeno poyankha funso lanu, phindu lilipo lambiri. Ine ndemwe ku nyumba kwathu kuchitedze parish ife timaphikira gas cooker. Gas cooker ine naona kuti ndiyo chipa kwambiri kuposa magetsi, kuposa nkhuni, komanso kuposa ina ijani makala. Tikagula 18,000 kwa cha gas, hayi ndithu kamwezi ndithu mwina potiti kwa anthu awiri okha kapena. Koma ife tikayerekeza timaona kuti ndi zochipirapo. Ndekuti pakhomo pathupo in terms of spending in drama ya energy timaona kuti we are saving quite a lot. Chifukwa tikafuna kugula makala kathumba kakang'ono kenakake kamene we use maybe for 2 weeks, it's almost about the kumathamangira ku 18,000. So mwina tinene kuti phindu lilipo. And mwina point ina imene nafuna onena yonena kuti nangokamba za mpingo nthawi ija, koma mawu a Mulungu nawonso amafotokoza. Deuteronomy 23 kumeko ndithu akufotokoza zakuti tiyenera kusamalira chilengedwe. 1 by avoiding contamination ndi mwina ndowe za anthu, human waste and so on. Habakuku amakambanso zomwezo kuti tisamalire chilengedwe, chifukwa chilengedwecho ndi ife tili pa chibale. Ndiye ngati tisokoneza ubale umenewu vuto likhalapo, chifukwa ife tomwe tidzasowekera chani chilengedwe chija chimene tikukhala tikuchiswaya. Koma nkhani yayi kuti mangofuna neneza kuti saving ikachitika kuti tikuyuza gas, ndiye kuti mitengo ija tikhala nayo imene tipatsa nthuzi, mpweya chani, and there will be a lot of gain. Chabwino. Mafuna kuti nthawi yambiri tipereke kwa amene akutitsatira ndi amene mwina amazitsatira zimenezi, chifukwa mitima iliyoko kufuna kukhala ndi gas cooker usiku wa lero mwawa dzangotenge udikira kuti kuche. Koma Edgar, kodi tinene kuti tikuchita malonda, tikutsatsa malonda anu inuyo ndi business iyi, muyankhapo chiyani? Chifukwa mwina anthu kumati Catholic perspective ija tsopano busy kutsatsa malonda tsopano community energy Malawi. Ifeyo ngati community energy Malawi tili pa ubale ndi Radio Alinafe. Muja ndafotokozera muja kunena kuti tinali pakalikili kophunzitsabe anthu pa miyezi yapitayi. Ndiye Radio Alinafe ngati imodzi imene ili wireless imene imaveredwa kumatsatidwa kwambiri ndi anthu mulilongwe muno. Tili nawo pa ubale otitise kuphunzitsa anthu. Ndiye tili pano osati kutsatsa malonda koma kuphunzitsa anthu za mateknoloji osiyanasiyana amene angagwiritse ntchito kuphikira kuti tichoke kumakala. Ndathokoza kwambiri. Wonderful Nkhuche, funso lanu lomaliza chifukwa zambiri muzili ndi inu. Kodi anthu amene mwatchulawa mulilongwe ndi Zomba kuphatikiza atipindulira chiyani kumapeto kwa project? Nambala ndayitchulayo ya 2,700 ndi anthu ochepa, chifukwa tikaphatikiza Zomba ndi Lilongwe mwina titha kumaposera mamiliyoni chakuti. Koma pokuti project ndiyongoyamba kumene, pa zochepa zomwe tachitazo taona ndithu kusintha kwakukulu, ngati momwe nanena poyamba paja tatha mtunda. Nde zithandizira iwo amene amapanga ziganizo zachitukuko mdziko muno kuti ngati takwanitsa kusintha mabanja ndi project yaing'ono chotere, kodi titati tapanga zazikulu ndikuzika mwina dziko lonse tingasinthe motani. Nde zonse zomwe zachitika apa zili pasa chiyang'aniro chabwino kwa iwo amene amapanga ziganizo zachitukuko mdziko muno. Tisachepetse kanambala kakuoneka kakang'ono koma kati pasa chithunzithunzi chabwino kwambiri.
chabwino. Kubwera kwa project imene ya Edika Kapiza Bayani sikusoneza mwina vision ndi mission ya Community Energy Malawi chifukwa inu dakudziwani kwambiri ndi nkhani ya solar. Nafotokoza kale kuyambirira kuja kuti cholinga chathu kwenikweni ngati Community Energy Malawi ndi kulimbikitsa mphamvu za mbwezera kapenanso mphamvu zimene pa chizungu timati clean. Sindizowa kuti chichewa chake chenichenje ngati bwanji chifukwa sinkhani ya ukhondo yokha komano cleanliness wa mphamvu timamuonera kwambiri fa choti samaona ngachilengedwe amakhala ochipa amakhala efficient ndiye sikuti zingatiso kunezo ndi mission yathu komanso kwakulukulu nkoyena kuti anthu asinthe maganizo tichoke ku unsustainable to sustainable and clean technologies. Chabwino. Ndi kupatseni mpata chifukwa malaini athu tsopano ndi otsekula. Anthu amene akutitsatira so far tikhoza kutero kuti mwina ali chile kuti amve funso loyamba. Atifunsire ndi ndani funso loyamba? Funso loyamba ndi talifunse ndine. Chabwino amkuche. Yeah. Pamene timalankhula kwa opindula ni magas cookers komanso chitetezo mbawula, kodi tanena kuti ndi anthu angati kulilongwe ndi kuzomba? Anthu amene akupindula ndi project mene magas cookers ndi chitetezo mbawula ndi anthu angati? Hello. Muli bwanji? Ndili bwino kainu? Tili bwino, ndikudziweni. Hello. Ndikudziweni? Ine Glenda Mkandawire kulilongwe ya 47. Brenda Mkandawire area 47. Yeah. Aha, chabwino. Tiyambire ndi kutenga nambala yanu kapena atu. Okay. Nambala? Phone number yangu? Yes. Ma 93 149 490. Okay. Funso ndi limenelo kuti kodi project imeneyi Phikani moganiza chilengedwe yapanga target anthu angati? Yapanga target anthu 2700. 2700 amkuche? Ndi momwemo ndithu. My Brenda Mkandawire ku area 47 akuti ndi momwemo. Mwakondwera kuti mukhoza kukhala ndi koma ndisanene ndine. Kodi abayani amene wapita ndi chani? Anafotokoza mkuche kuti ndikambawula ka 3 kg kupikira pamodzi timati pa chizungu timati 1 plate ikani apa kuti aione bwinobwino kwa amene akuonera live aione ndithu ndi imene ndi tumbawula yake imene pambane imene kumabwera ndithu ndi 3 kg chabwino gas odzaza bwinobwino pophikira pake ndi pamene pomwamba apa chabwino ndipo gas amene ndithu ali menemo mukapaphikira motsatira ndondomeko zathu timaina kuti matha kumugwisa ntchito pafupifupi kwa 2 weeks chabwino and 3 kgs ndikuti ndi pafupifupi 7350. My Mkandawire mwamva zimenezi? Ndamva. Muli ndi funso? Muli ndi funso My Mkandawire kwa anthu amenewa? Nafuwa ndingofunsa kuti ikatha gas refilling kuti? Aha. Ndikusiyira ndamkhuche akupatseni malo amene mungakapange refill. Zikomo kwambiri. Kopanga refill ndikochuluka ndithu mulilongwe muno. Koma popeza muli ku area 47 kufupi komwe tingakuuzeni ndi ku 265 Energy. Ma office yawo wali opposite Gateway Mall 265 Energy. Mukapita meneko akakuthandizani. Chabwino My Mkandawire ife timaona ngati mufunso tikodi ndiye ndibwere ndidzatenge nanga mutenga bwanje? mwina ine ndingowafunsa ku My Mkandawireyo kuti kodi panopo inu madalira kwambiri njira yanji yophikira? Magesi ndi makala koma makala kudula kwambiri. Aha. Chabwino. Zikomo kwambiri kuti anzathu alowe program imbawula ndi zambiri kuno mayi. Zikomo. Alright. Zikomo kwambiri. Thank you. Welcome and congratulations. Thank you very much. Welcome. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino, tikudziweni. Jambo. Timothy? Kingsley Jambo. Kingsley Jambo. Yeah. Alright. Jambo nambala yanu? 092 100 73 73. Okay. Nde inuyo muchita chodikirira kuti akufunseni tsopano chifukwa mwayimba kale. Tibwereke kwa Wonderful Mkuche kapena abayani. Funso lachiwiri ndi lifunsaso ndine.
timanena kuti pa project imeneyi tikuyikaso ma biogas madera osankhika ku Lilongwe ndi ku Zomba. Ndiye momwe amalankhula Edgar anatchula malo awiri ku Zomba komwe tayikako ma biogas. Malo awiri amene wawa ndi atiwo. A Kingsley Jambo. A Kingsley Jambo. Hello. Mwina afusola vuda atawo. Ali pa line koma mwina nkuteka akukafusira kapena. Ndiuzeni ti adule kapena tadikirire. Otherwise paliso ena pa 08. Atabwera yenako. Hello. Muli bwanji? Kibuno kaimba. Tili bwino, ndinu ndani? Sidine Kamoje. Asidine Kamoje, mwalo wa program imeneyi mwamva funso kapena mufuna mufusidwe? Ndamva funso. Mwamva funso, muli ndi mayankho? Ndi mayankho. Tupase nambala yanu. Manena awiri. Okay. 358 358 64 64 56. 56. Yeah. Ayankhe na mkuche. Ndamva kuti bwino makamaka ku Lilongwe kuti kuchirize ndi kuya chizini. Chabwino. Komanso mafuna ndiforokoze kuti paula imeneyi silinda imene ndamva kuti ukamaphikira imachita changu komanso simayesa mapoto. Chabwino. Kukweta ndiye kuti mayi ayiwala zokukweta somapoto. Chabwino. Komanso kuntchito sungachedwe, kuchali chito sungachedwe. Chabwino. Majangu nchitinde imene. Ndathokoza Kamoje, ndeti afuse awa mwamvato yankho hilo akhoza kapena zawavuta. Pamenepo sizinaende chifukwa zolongosola ndi funso lomwe lafunsidwa zikukhala kuti zikuloza kosiyana. Musalibwereze chifukwa anthu ndi ambiri mwina ena amva ndithu titamva. Muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Ndibwino muli bwanji? Tili bwino, tikudziweni. Ndi Obre Sande. Obre Sande, muimbira kuti? Ku area 24. Ku area 24. So pano nambala yanu ndi chani? 0992 84 136. 4136. 136. Mwati bwanji kumapeto? 136. Chabwino. Ndiye mufuna funso lanu kapena muyankhe funso limene lafunsidwa kale? Mukhala omaliza kuti tichokepo pa funso limene lifu anthu ayamba kuwuzirana. Ayo, mutachokapo ndipasani. Tayankha ndi funso limene anafunsa, ananena kuti kodi kuzomba biogas a community energy Malawi ayika pati ndi pati? Ndina kuva kuti ku prison. Ndi I think kuchipatala. Okay, you think. Amkuche. Titangonena kuti akhoza koma. Ngakhale ku prison kwamanena kuti atchule kuti ku Mikuyu prison kuchipatala kwa akanatchula soti ku guardian shelter. Komabe zili bwinobwino. Zili bwino. Inu Obre Sande ku area 24 mwakhoza mwina mukumvera pa wireless zikomo kwambiri. Ndiye kuti mbaula number 2 yapita. Ina 47 ina 24 amkuche anthu akadaimba koma mwina nkutheka muli ndi funso lina. Apapa ndi perekeno kwa Edgar. Chabwino. Edgar bayani. Kwambira ujana fotokoza kuti project yathu ikupangidwa ndi mathandizo ochokera ku mbali zina zake zitatu. Angatitchulire amene atithandiza kuti project ichitike. Chabwino. Ndili bwino, ndikudziweni ndi kumene muli? Ine ndine Haswero Chinolo. Dzina lija mwatinda? Haswero Chinolo. Haswero Chinolo. Haswero Chinolo mukimbira kuti? Nilimbira kubunda. Kubunda, nambala yanu? 0 Yeah. 189 271. Okay. Funso limene lafunsidwa ndi lakuti akuthandiza project ya Phikani moganizira chilengedwe ndi magulu ati? Magulu ake ndi UNDP. UNDP. Japan. Akubunda nawo. Muti chana bayani. Aduka ndithu nambala icha. UNDP
anachula ndithu awiri ndipo alondola awiriwo chabwino ndimakhulupirira kuti mwina akanakhala mapirira akanapirira achitalo akanakhozaso chabwino ndingopereka benefit of doubt kuti amene wambaula ayipeza aha zikomo kwambiri mbaula ina yapita kubunda ngati mutimvera pa wireless inu ahazwero chinoro kubunda muli ndi mbaula zikomo kwambiri funso lotsatira koyambira kujaso tinafotokoza kuti ndi matechnology atatu amene project imagawa kwambiri mwina angatithandiza kuti ndi njira zitatu zimene project imalimbikitsa zophikira chabwino funso ndi limenelo mkhoza kuyamba kuyankha hello muli bwanji tili bwino tatsitsani wireless yanu adula okay chabwino funso ndi limenelo sitibwereza kuopa kuti mwina ena angachitirepo mwayi kudzera mwa ine muli bwanji tili bwino mwalimva funso dzina lanu ndinu yani dzina ndinda Joseph Watson kutoka kwa Nyanga. Joseph Watson Ya. nambala yanu Ndio. Nani? 96 0983 0983 kamina tiyambireso yambiransoni 0 09 mhm 83 okay 43 mhm 47 mhm 01. okay tiyankheni funso wawo aha simunachoke mulipo tiyankheni funso koma tu network ya lero alright muli bwanji tili bwino ndinu yani awila dinda mkusa kolopete akolopete kuwalilanji nambala yanu mhm 3432 191 okay yankhani funso wawo Utondi nagamba za makala yes mhm kumaso nasamalira chilengedwe kusamalira chilengedwe china awila dikolopete mujalira kuthawa bwana achoka podi alright okay alright yeah hello muli bwanji tili bwino mkwezeko mawu pang'ono dzina nda a Bible mmanja kumzimba simukumveka bwino ta Bible mmanja kodi alowenawo akumzimbawa alowa tienaoni okay Bible mmanja nambala yanu tipeni nambala baibulo m'maoko tipatseni nambala Bible mmanja akwezekani pachoko I think network pepana Bible mmanja yeah I think izativuta koma mbaule imene lopita kunzimba iyi zavuta muli bwanji muli bwanji Muli bwanji ndili bwino ndinu yani Kenneth kono kulilongwe Kenneth ndani hello Kenneth ndani Kenneth Dave kulilongwe nambala yanu 099 441 440 yankhani funso Mungu libweza pang'ono
akuti kodi project yawo ili m'magawo ati ikuyang'ana ikugwira ntchito ziti? Okay, ili magawo atatu. Oho. Yes. Achuleni. Yoyamba akumaliza makala. Akumaliza makala, okay. Yes. Kenako gasi. Umaliza ndendewa. Okay, zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri Kenneth Davis, zikomo. Hello. Muli bwanji? Tili bwino, mumveka bwino kwambiri, koma tapeta funsa kayanza tu aja akhoza kapena timveka yeye. Magala no. Okay. Yankhani funso dzina ndani? A Devinda? A Joseph Nsambo Chisapo. Nambala yanu 092 092 28 28 kenako cha 43 kenako 2018 25 ja 0. A Joseph nda ajisabu. Okay, yankhani yes zichuleni. Yoyamba ndija yoyamba gas cooker. Yochiwiri makala. Yachitatu mbawula seva. Zikomo kwambiri, timva pawaides. Zikomo abayani titenge wina kapena awa akhoza musachule masala yativuta chabwino timve kwamene mwina mukufuna kuti mumveke bwino kwambiri ngati mungathe chifukwa izi ndi nkhani ya ndalama iyi. Mbawula ndi ndalama. 0884 627 502 ndi namba yoti mumabwera clear kwambiri. Hello, muli bwanji? Tili bwino, tikudziweni. Precious Kamoto. Okay, nambala yanu Akamoto 099 1940 336. Yankhani funso la khalitsa ili iwomboleni mbawula. Gas cooker. Chitetezo mbawula ndi biogas. Abayani amenewa mbawula abwera zatenge akuti mwapambana. Congratulations. Mwayankha bwino kwambiri. Zikomo. I think amene wandipake ukhoza nanga sifunso lokhalitsa ndi makhalanso anthu kaupo kambirana iya. Alright, chabwino, thokoza kwambiri. Nthawi ndithu tili nayo ndiye mbawula imene yapitayi ndi yachi number 3. Sindidziwa kuti osati 4 ya number 4. Yes, ya number 4. Mudakali nazo mbawula tikuti tutero pali lolo ineso lakalaka kuimba nawo zangovuta kuti ifeyo tili muno sitingathe kutani kodi sitingayimbe nawo phone zinthu zake zokondera. Alright, next question. Titero kuti kunatisanapite kumafunso kwinako ndikhulupirira kuti mwina ena nkumafunsa kuti biogas nchani. Chabwino. Ka LPG ndi chani, ka ima kugwira motani. Chabwino. Mwina tikadalongoswako pang'ono kuti matekinoloji tikunena pa wasiku kuti nzotsika kuchokera kumwamba ya. Okay. Ndi zinthu zogwiritsa ntchito ndithu anthu bwino lomwe. Mabiogas amene tayika ku Mikuyu prison amati Young Offenders prison. Okay.
komanso imene yayikidwa ku Zomba Garden Shelter kuno kuli Lilongwe kuli Maimba Mbande kuli manyumba ena angapo ku 25 iku ndiwo kuti cholinga chake ndoti azigwiritsa ntchito zinyalala makamaka zotsalira za zakudya tikadya manyumba mu zakudya zathu tikaduladula kaya masamba athu kaya za mafruits athu zinyalala zimene zija ndi zimene mwina zikumayipitsanso kwambiri mizinda yathu ndiye mabiogas amenewa akumagwiritsa ntchito zinyalala zimenezo tikayika ma digester ndi chinthu chimene chimatenga zinyalala zimenezi nkuyikamo kuti chiphike chikaphika chimatulutsa mpweya wa methane mpweya umenewu ndi umene no timakaphikira ngati biogas ndiye ukuthandiza kutere kusamala mizinda makamaka pochotsa zinyalala komanso kupanga kuphikira kumeneko komanso tikachoka pophikira paja zikasokonezeka mkati kupanga mpweyawo zotsalira zake zimakhala fertilizer pachizungu amati bioslurry ndi fertilizer wachilengedwe ndithu amene anthu ambiri wanopa kumugwiritsa ntchito ngati mu Lilongwe muno kuli Eclipse Farm ku area 22 amene akugulitsa kwambiri kula Green Impact Technologies akugulitsa Ecogen amene tikugwirana ntchito mu project makamaka kunkhani za biogases ndimati ndifotokozeso mwachimvekere kuti project iyi Community Energy Malawi sikuti ili yokha yayi tikugwiranso ntchito ndi company ina timati Ecogen imene ndi company ndithu imene kupanga kwambiri za ma biogases tiliso ndi 265 Energy amene akupanga za gases ifeso Community Energy Malawi ngatotsogolera ndiye ndikhulupirira kuti pa biogas kwamvetsa bwino kwa basi ndipo mwina ndikopitanso kwa Wonderful Nkhuche kuti mwina pang'ono atibenthulireko za LPG chifukwa mwina nkutheka kuti anthu samamvetsa kuti akamati LPG ndi chani mbawula za gasi zimagwira ntchito bwanji ndipo mwina mwake gasi amampeza kuti ali pa mtengo wanji anangofotokozako nthawi chonena kuti anthu amene akugwiritsa ntchito gasi akumene kuti mwina akumaseva pa mwezi ndalama zoposera 10,000 kwacha mwina Nkhuche pang'ono chabe tangowalawitsani anthu kuwafotokoza kuti LPG ndi chani amagwira ntchito motani pepana asamkhe ndakhanga ndalanda ntchito yanu iya koma mukuiwongolera bwino Nkhuche LPG tikamati LPG ndi mawu ongoduliza timatanthauza kuti liquid petroleum gas the gas ameneyi timamuyika mu cylinder ngati yomwe tinayimika apa ija mkati muja muli gas amene ukachikhuchumula chinthu cha amaveka kuti ndi liquid ndithu nde ikafika nkhani yophikira nkhani ino ndikungoyika moto pamene pamatuluka motopo kenako ndikuyatsa moto umakhala kuti wayambapo nde ubwino wake ndionena kuti zimasiyanirana ndi moto wa nkhuni wa makala kapenanso wa magetsi omwe timaziwa za magetsi cooker chifukwa choti moto wa gasi ukati wayaka ndi pompo moto wina timadikira kuti ukolere kaya koma wa gasi ndi pompo wayamba kale kutentha nde chinthu chomwe ungachitenge kuti pa moto wa magesi mwina uphike 30 minutes tikafika pa gas ndoni ndi 15 minutes kale imeneyo nde masilindawo ali ma levels osiyanasiyana yomwe tinayionesa pa ndi ya 3 kgs pali ma 5 kgs kuzafika pa 9 kgs 14 kgs ndomakwera mwamba wina aliyense amagula mwanthumba mwake komanso mwakufuna kwake nde pa project kwambiri amene tikugawa ndi ma 3 kgs ndi ma 5 kgs koma mukakhala kuti mwalandira mwapindula mwaziona kuti ndizofunikira chifukwa choti ndizofunikira ndithu ngati mungakwanitse nde kuti mutha kulimba mtima ndikukagula ka 9 kgs kuti mukakhala kuti mwangoyika kamodzi pa mwezi ndoti mutha kuphikira mwezi wonse koma tikapitano ku chitetezo mbawula ndi mbawula imene timapanga ndi doti timaphikira ntchito nkhuni zimathandizira kuti pa mafuwa moto wa mafuwa aja mwina titha kugwiritsa ntchito nkhuni 10 kuti tiphike nyemba pamene pa chitetezo mbawula titha kungogwiritsa ntchito mwina nkhuni 4 kuti tiphike nyemba zomwezo chabwino so mmene mafunso muja ena ake amayankha kuti
zimene mukuchita ndi kuphikira makala abayani maoneka ngati munthu akubayani ndi mkono mwa dzina lawo. chimakuchitikira ndi chani mthupi nkhani imenechi? Project iyi tunena kuti mdziko mwathu muno mitengo yambiri dzala nyama waseseka, Zomba Plateau waseseka, Phira Zomba pakali pano kwa amene mwina mwafusa bambo Chizule ali ku seminary kuti Zomba mazizira bwanji ndi mwina kuzizirira pano mwina mkhozosiyanitsa chifukwa cha makalawo. Ndiye project tunena kuti tufuna anthu asinthe kaganizidwe achoke kodalira makalawo ambo kugwiritsa ntchito izizi. Munamva mayi aja awina yoyambira aja nana magwiritsa ntchito makala ndi magetsi koma kweza makala odula kwambiri even iso kuposa magetsi. Ndi chinthu chikudula chikuononga chilengedwe chimakudetsa ni mmanja ndi chimatulutsanso mpweyo ipo kuwachedwetsanso muchikakamiranji. Aha, zimene mwabwerera ino. Tsopano nthawi ndiyoti anthu afuna apite Mbaula. Bambo Chizule mafuna muyankula anthu afuna apite atenge Mbaula pano. Apatseni mwayi kuti mwina ngati ndithu akumvetsa apezeko Mbaula. Chifukwa ifeyo ndi amene tiloletsedwa. Koma mwina achizula akhozofunsa sofunso chifukwa tukambira uja namba kuti funso limene ndingafuse ine yes likhala lovuta kwambiri. First ndikhala kumbaulako ndingowafunsa kuti kodi amene akuyankhula kuno ngati anthu amene ndithu mwawatchula kuti tilipo kuno anthu atatu ndi ndani kwa amene akutsatira funso losavuta kwambiri yambani kuimba mafoni koma abayani limene lipita ndi Mbaula kapena lipita ndi Mbaula. Alright, akuti yankhula ndi ndani mwaswera bwanji? Ndaswera tikudziweni. Dzina langa ndine Sam. Asamu ndani? Sam Kanyenda. Akanyenda. Yes. Okay. Nambala yanu? 0 awiri. 0 atatu. 0 awiri 0 atatu. Yes. Okay. 539. Yankhani funso Akanyenda. Oyambawo ndiye abayani. Chabwino. Mungu yankhula ino ndi Asamu. Enawo ndayiwala pang'ono. Chifukwa kupatula ineyo ngati Sam K sindikuyenera kulowa nawo mu mayankho yaye. Timafuna ma panelist athu atatu amene abwera mu programu ine ndizodziwika kale ine. Zikomo kwambiri kuti mwayesetsa Asamu anzanga. Zikomo Akanyenda. Zikomo. Amene abwera ngati ma panelist mu programu iyi Catholic Perspective lero ndi ndani muli bwanji? Okay. Timbireni ndithu. Muli bwanji? Ya, ndili bwino kaya inu. Ndili bwino, mwamveka bwino kwambiri pa nambala yathu ya Airtel. Ndinu yani? Halo? Ndinu ndani? Ine Dr. Hova. Dr. Hova. Yes. Takulandirani programu iyi nambala yanu? 0993 0993 83 35. Koma muyankha funso lomweli kapena tikufunse ni lina? Mwati? Tikufunse ni funso lina kapena muyankha lomweli? Ili la amene akuyankhula penepo? Okay, pali iweyo Samu. Chabwino. Edika, my brother. Wonderful Kuche. And my role model. My father, my brother, Ryan Chizule. Iniwe mufunika Inorumu wa disqualify for my brother. Okay, amene wakuenda motani. Wati? Timape mpano ma panelist kuti kodi akupatseni Mbaula kapena amene wakulandira Mbaula. Ine ndi bachala ndika Mbaula kafunika. Ya itachokoza kwambiri Dr. Hova kufotokoza pa air. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mbaula mwatenga inuyo ndithu. Ndipo andiuza amene ndidzatengere azichimwe nangawo. Ndithu tikuuzani. Zikomo. Thanks a lot. Welcome. Mbaula number 5 yapita ndithu. Kodi tuzenzo umazamba kuti terms and conditions apply. Kuti mpikisano usunaende bwino ya. All right. Next question. We have 5 minutes. You guide me. Ngati kuli Mbaula zambiri.
Ambaula zo ndizambiri ngati lero silizikwanitsa tisungira ulendo wina tona kuti kaledwa inafe ipanga motani chabwino komano mwina tingopempha kuti atitchuleko ubwino wa biogas utatu wa biogas muli bwanji tili bwino ndikudziweni Chikondi wayo maybe ya 49 Chikondi wayo okay Chikondi wayo ku 49 nambala yanu 099 09 277 19 chabwino ubwino utatu wa biogas mwati uwiri utatu sa utatu ubwino utatu wa biogas tipatsireni ubwino wa biogas ngwakuti timagwisa ntchito zinyalala za zinthu zomwe tazigwisa ntchito kale ngati mwina makoko achinambatakesi komanso timagwisa ntchito mpweya umene wapangidwa digest komanso timatha kugwisa ntchito ngati fertilizer zapatapedozo pambali pakugwisa ntchito ngati gas zophikira chabwino manebo aya adzatenge mbaula yawo ndipo ndikugwira pamtima kwabasa chito kuoneka ngati kuti izi ndikuchanisa ngaso zoti walongosola ndi mzimayi kwambiri I think that's impressive chabwino mai Chikondi wayo congratulations alright ajoka kale alright aoneka sangalala Fusolina hello gwirani choncho kuti Fuso likupezeni pompo munakhalitsa pa line yes limene likhala lophweka kwambiri okay dzina la project yathu ndi chani dzina la project yawo ndi chani mukuganizira tipatseni dzina lanu ndinu ndani ndine Mrs. Banda Mrs. Initial ES Banda okay nambala yanu 039 0999 4160 4160 Marenda yes 4160 68 68 zikomo kwambiri yankhani Fuso mai dzina la project ya project ndi community energy saving community chilengedwe saving manebo chongani izi akuti kutalitali mai alright thank you for trying zikomo right okay muli bwanji muli bwanji ndili bwino dzina ndi ndani chulani dzina limodzi ndi linzake maina anu tikudziweni Alaksoni Kalilani nambala yanu phone number Manaina ataru iya 60 na 7 1 2 3 chabwino dzina la project ndi chani hello yankhani Fuso dzina la project ndi chani dzina la project dzina la project imene tikukambirana muno ndi chani pavuta dzina la project alright a community energy Malawi ali ndi project imene tikukambirana pano kodi dzina lake ndi chani imbani ku okay hello muli bwanji muli bwanji ndili bwino muli bwa dzina nunda ine Prescott Kazembe Prescott Kazembe nambala yanu manaina awiri 3 440 220 kwa
wireless kapena ali ndi wireless pafupi muli ndi wireless pafupi mudzimvera ndeyo tibola mmakutu a Prescott Kazembe dzina la project ya Community Energy Malawi imene ilipo pano nditi akupanga project yanje ya Community Energy Malawi sindikumva bwino kadi network mwinadi network ko kodi mnachoka na chiwele sidioni muli bwanji Hello. muli bwanji Hello. muli bwanji mai Ndikuna muli. tili bwino tikudziweni Ndinu mainda Ndina Maria Banda ule kusalima. Maria Banda kusalima. Yeah. Phone number. Zero maeda awiri. Hello. Ndikukopera nditu zero maeda awiri. Maeda awiri. 10. Yes. 86. Hello. 86. Kena kupambuyo pa 86. Mariba? Pambuyo pa 86 palijani. Zina la project ndi Pigani Mosamala Jirengedwe. Pigani Mosamala Jirengedwe kuma nambala sinatenge yonse. Nambala sinatenge yonse? Kumapeto 86 kena koja? 96. 96 zikoma kwambiri ndi. 7 kumapeto. Kumapeto ja 7? Yeah, napenda zika 8. Yes, chabwino. Ndiye tiamve ya Community Energy Malawi. Ayankha mai Maria Banda kusalima. Akuti Pigani moganizira Jirengedwe. Navangara mali Pigani Mosamala Jirengedwe. Anateo? Kodi munati bwanji mai? Pigani? What's the original project? Yes. Lena wuri Pigani Mosamala Jirengedwe. Pigani Mosamala Jirengedwe. Ya sali utali dzina ndi Pigani moganizira Jirengedwe ndi Mosamala Jirengedwe sikutali kutali kweni kweni koma mwapambana be mudzatenge mbaula yes mukuleredwa linafe madziwa muna tifotokoza kumapeto khani pomwepo kuti mulenga bwanji zikomo congratulations mai Maria Banda zikomo mukone bwino all right, according to our time, it's past 9 already. Tindi program ina yotsatira I think tizimaliza. Ndiye kuti mbaula zapita 1 2 3 4 1 2 3 4. Mbaula 8 zimene zapita Wonderful Coach. Ndi choncho kapena 7. I think 8. 8. Aha. Tienta abwereze amene atenga according to my list. Chekana Brenda Mkandawile area 47. Yes. Aubrey Sande. Haswell Chinoro. Yes. 3. Precious Kamoto. Yes. 4. Dr. Hova. Achikondi Hwayo. Ndi Maria Banda. And then the 7. Yes. 7. Yes. Yeah. Okay. Yeah. So titero nditu programu iyi anthu amene wapo yamba timakutchulani pofuna kuti tione ma records athu bwinobwino koma noti kulengeza pano kuti a Community Energy Malawi kudzera mu project ya Pigani moganizira Jirengedwe apereka mbaula kwa opambana usiku wa lero. Iwowa ndi a Brenda Mkandawile, a Aubrey Sande, a Haswell Chinoro, a Precious Kamoto, a Dr. Hova, a Chikondi Hwayo ndi a Maria Banda. Ndiye tipereke ndondomeko ya kudzatenga katundu ameneyu bambo mkuchi. Kutenga katundu mene sizovuta. Mawa poti ma phone number zitatenga kale timbira wina aliyense amene wapambana kena kono timva kwa iwo kuti angaitenge motani. Koma ifeyo ma office athu ali mulilongwe muno ku area 14. Nde ngati atalikira atangotumiza munthu amene adzatengere ngatiwo aini yake angakwanitse kufika atakutipeza. Koma mawa timbira phone wina aliyense amene wapambana. Chabwino. Erika Kabiza Bayani, anthu apambana mbaula zimenezi kapena tili mastovu amene wa gas cookers kwa nthawi yoyamba mwina moyo wawo sanagwiritseko ntchito akachigwiritsa ntchito motani
poganizira kuti project yanu imanganaso nkhani ya mindset change mwina ena kuganiza ngati imene maganizira ine kumachika panja kuti chisagone mnyumba kuopo chaphulipira. Yeah, anenaka wonderful mkhucho lina kuti awaimbira onse foni normally akapambana chonchi tisanapatse mbaula timachita soka sukulu kuti tigwisa ntchito motani. Chabwino. Yeah. Koma kupangira amene akumvera pa wireless anyway. Kwa amene akumvera pa wireless kunena chilungamo mwina nkhani zazo ndikhamba kamwa chabe vuto lake lokuti nthawi nake bodza likabwerezedwa kwa nthawi yayitali limapezeka anthu amamba kulikhulupirira. Anthu ambiri amene iya gasi ngotere ophulika otani tine chilungamo technology iliyonse imakhala pa chizungu amati responsible use. Nkhani ndiyoena kuti muzigwiritsa ntchito motsatira ndondomeko. Pali ndondomeko zake zimene timene otsatira gasi timugwiritsa ntchito motani, mbaula titseke motani, tiyatse motani. Ndiye nchifukwa timapereka sukulu tisanagawe mbaula zimenezi. Ncholinga choti anthu akagwiritsa ntchito bwino lomwe. Yeah. Alright, ndiye tili mgawo tsopano loti mwina titseke ndiye tiyambire ndi Bambo Chizule amene so munatiyambira program imeneyi. Osati wamalizire nkutitsekera ndi ndaliso. Chabwino. Project ifuna udalitsidwa. Yeah. Alright, so ndiye ndiyambe ndi Wonderful Mkhuche tikutseka program Amkhuche. Zikomo kwambiri poti mwatilandira komanso tacheza ndi omvera. Zina mwa zimene sitinakwanisa kuzilankhula ndizonena kuti kudzera mwa project imeneyi tapanga zinthu zingapo. Zina mwa izo timatchula kuti ma cooking demonstrations kumene tinaenda ku Lilongwe ndi kuzomba madera osiyanasiyana pa chivani chigalimoto ndiye timaonetsa anthu kuti kayasidwe ka gasi, kuphikira gasi. Kudzera zimenezi taphunzitsa anthu ochuluka ndithu. Komanso pa project imeneyi kwa iwo amene akutionera pa Facebook live manja mundagwira magazini imeneyi ili ndi amayi akuphika patsogolopo ndi amodzi amene anapindula. Mkatimo muli nkhani zokhudza project then mangofuna kungonenetsa pano kuti kamba zomwe zimva zokhudza gas sizoona. Komanso tatiyeni titalowa ku biogas kumene kukuthandizaso kumaphikira kuchokera pa zinyalala. Komanso kwa iwo amene timagwiritsa ntchito ambiri nkhuni titatenga chitetezo mbaula titha kuona kusintha chifukwa tidzagwiritsa nkhuni zochepa kusiyana ndi zomwe tingayike pa mafuwa. Chabwino. Edgar Kapiza Bayani. Mawango maliza ndikulimbikitsa amalawi kunena kuti tiye tikagule ma LPG ma gas cookers kuma suppliers amene alovomerezedwa ndi bungwe la Mera. Pakali pano patikuona upeza wina kugulitsa nthochi munsewu magulitsa mandasi mbali naye atagulitsanso ma gas cylinder. Normally ma gas cylinders amene amagulitsidwa amakhala ndi timati ISO standard. Pali ndithu ma standards ake amene timanena opanga follow pochita import ma gas cylinders. Ndese aliyese amene angangogulitsa gas cylinder mwina mukamakamba zoti kayene anibolera poto apanga mwina makagula zinthu zanu kwa anthu osayenera. Gulani ma gas cylinders kuma kampani amene alovomerezeka Community Energy Malawi 265 Energy ndi makampani ena ochuluka amene abwera pakali pano. Komanso tifotokoza kuti mwafuna ma biogas iwo tipeze na Community Energy Malawi, Ecogen ndi makampani ena amene alovomerezedwa ndi Mera kuti tikupatseni ma technology amene mungagwiritsa ntchito kwa mpaka ma biogas amene adayika mu project iyi tikumapereka warranty ya 10 years. Tanthauza kuti kwa zaka 10 chinthu chisi chingaonongeka ngati chaonongeka tibwera tidzakoza mwaulere. Chimodzimodzinso ma LPG athu ngati mwapezeka ndi vuto lililonse kuti mwatenga mwakagwiritsa ntchito mukuona kuti munapena pakisizogwira bwino they are within warranty mukatiimbira timathamanga kukayinyamula nkukupatsani ina yabwino. Ndiye kugwiritsani ntchito anthu amene aloyenera ndipo mwina nkumaopa kuti mitengo ya zinthu ndi ikuluikulu banking nkhonde uja mugwiritseni ntchito kumakapeza ma technology ngati amene wazikoma. Takoze kwambiri Bambo Elias Chizule. Zikomo kwambiri ine poyamba ndi thokoze makamaka makosanawa ku Community Energy Malawi pamodzi ndi ma partners yawo amene atchula aja. Zimene akuchita ndizogwirizana kwambiri ndi zimene mpingo malimbikitsa komanso kuphunzitsa kuti we are ndithu ma stewards and custodians of creation. Ndipo ngati tigwiritsa ntchito njira zimene akutiuzazi tikuthandizira kwambiri kusamalira chilengedwe ndi kuzisamalira ife tomwe
anthufe chifukwa tikaononga chilengedwe ndiye kuti we are heading towards destruction. Ndipo ineyo ndikuthokozanso ubale umene ulipo pakati pa Radio Alinafe imene ndi mwana wa Archdiocese of Lilongwe ndi Community Energy Malawi, and I think I'm looking forward kuti ubale umenewu upitirire ndithu. Mindset change imene akutifotokozera ndi yoona pa nkhani ya kagwiritsidwe ntchito ka mphamvu zophikira. Mwina tinazolowera nkhuni ndi makala, koma ku nkhani ya ndalama titha kuona kuti izo nzodula komanso zikutonongera umoyo. Nde mwina ndikukhulupirira kuti kudzera m'maphunzitso awo pang'ono ndi pang'ono a Malawi, I think tiyambe kupanga embrace njira zina. I have been to some other countries, I've seen kuti mwina dziko ndithu more than half amagwiritsira ntchito gas, and I think it helps them. Ndiye pomaliza ningoti congratulations kwa aja amene atenga mbawula, ndipo mwina kaya makosa nawo atizatsala, mwina angotifotokozera ngati padza khale somwe wina pano kaya motani ngakhale kuti munati ine ndame ndimalizire. Zikomo kwambiri. Alright, zikomo kwambiri. Tinabwera ndi mbawula 20 tankugawa 7 zokha kwatsala 13 zikadalipo. Ndiye ngati kungakhale mwayopeza kuli tumakhabe maprogramu ena ngati programu ya zachilengedwe ija kusana zachilengedwe tiona mwina tikambirane mutuza ndinu konkuno ngati mungafuna kuti tibwereso popeza paja ife ndinu tili pa ubale waukulu kwambiri. Samveka bwino. Ndiye timalize motero kuti bambo tinapempha kuti inu programu imutseka ndi mdalitso. Zikomo. Poyamba tipemphere dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamwe atikuthokoza chifukwa cha kutipatsa moyo ndi chilengedwe chathu ngati anthu, chilengedwe chothandizira moyo umenewu kuti upitirire patsogolo. Tikuyamika chifukwa cha zonse zimene munatipatsa. Tikuthokozanso chifukwa cha kutizindikiritsa udindo wathu pa nkhani yosamalira chilengedwe. Tikupempha kuti mupitirire kutitsogolera ndi kutiunikira kuti tithe kumvetsetsa za udindo wathu, ndipo kuti titengepo gawo pa kusamalira umunthu wathu komanso kusamalira chilengedwe chimenechi. Dalitsani wonse ndi kuwathandiziranso onse amene akulimbikitsa cholinga chimenechi kuti atakwaniritsa zonsezo ufumu wanu upitirire kukhazikika ponseponse. Tupempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Pamenepa ndiye pamapeto pa programu yathu ya lero ya Catholic Perspective imene timakambirana nkhani ya kuphika moganizira chilengedwe potengera program kapena kuti project imene akupanga a Community Energy Malawi. Programu iyi tinali ndi Edgar Bayani Kapiza Bayani komanso Wonderful Mkhuche kuphatikizapo Father Elias Chizule kuyimirira mpingo. Catholic Perspective ya lero ndithu yafika pamapeto. Tonane sabata yamawa ndine Sam K. Zikomo.